Mga grasya ang imong gikasa ni kanamo ini mga adlaw. Salamat amahan. Ini grasya ang imong bubo karon agi kini og selebrasyon sa adlaw nga tawhan sa mga amahan nga ika 52 na sa katuig ini kalibutan. Lord, pinaagi ni grasya ibubo ang imong langit mga panalangin karon kaning among selebrasyon karon magpahinsog o magmadasigon sa pagpakabuhi samtang kami ani nakikuban kaniya. Lord, panalangin niyo sa pamahan ang tanan niya mga anak, labi na gyud sa nakatiman sa among ginikanan, ibobo amahan ang dagayong grasyang langit nun, alang sa ilang panginabuhi. Lord, kining grasya karon himo na mong instrumento nga ang tanang makaambit niini makabaton og kalinaw ka baskog sa paglawas og kalangkit sa mga pangunahuna alang sa dugang ng buhaton. Lord, wala kami mahimo kung wala ikaw. Buho sa aking tanan, among ipasalamatan pinagi sa mong mundong anak ni Kristo ang Ginoo. Amen. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to Mama.